Anak mata 7 panitia. Oke, terima kasih. Silakan. Mana baju itu? Mika mintalah satu. Enggak ada aku apa baju. Ini silakan Seno. Bapak DPR kita, Bapak Mulyadi silakan. Oke, Om, mana Om Seno ini? Izin ya Om ya. Silakan Pak DPR. Yang lain nyusul ya, silakan ya. Oke, silakan Pak DPR. Buka sletingnya yang lain. Oke, silakan yang lain nyusul. Oke, Ya, yang lain silakan. oke, silakan. Bagi yang sudah menggantung agar keluar dari belakang. Oke, yang lain nyusul silakan. Terima kasih. Oke, silakan Pak DPR. Kembali lagi ke tempat. Oke, silakan. Tunggu dulu. Kami persilakan. Silakan untuk kapal tembak mau masuk.